Sbai lơ lơ jum gon msigi o chor boteng ma. Jo chun. Jo chun si ah ier. Io yang som bokop rom yo mene. Samlap teng ma krương ma jo chi sida ma jo. U a ma kwai chru gi 300 gram. Laka a ma karot 300 gram hmon yo. A hom bua hnam mei klui. A phak ier gi khơng kilo. A peng nua khơng hrnip kafe. Mak phik mui hrnip kafe. Hmar mui hrnip khơng hrnip kafe. Laka a ma phak chiam ha ngim. Laka a sen lon 80 gram. Laka a nam tan. Nam tan gi mui hrnip khơng hrnip hip hngong. Laka a nam man hoi. Laka a ma tidur gi, tidur 30 gram. Laka a ma phen jo samlap tiap. Gi o cho je tidur se om ma, om war gdang fai la met. Je paman 30 nathi ko hai bươn la. Sen lon o ko chi je se om hưm hăn yo. Pho wa gơ fai la met. Sen lon gơ je paman 20 nathi ko hai bươn la. Lơ wa mơ a vela je om huch ko bươn. Gi o chi yo ma pat ma ier. Pat teng pen ton, ton nhẹ pho wa o chi yo bot. Mơm a ma krong bot bep yo chroi mok mok ko bươn. Am mun heng bep bot pho an gơ pen ton, pen ton nhẹ sa pai. Bot un ko se da ma tai cho de chi vưl. Chiam o chi chren. Thup hoj la chren an gơ ton nhẹ. Da tlong o se ma mơi. Mơi paman kabar hrnip hip hngong. O cho khua ma chiam kap ma chru. Pho wa teng mơ dong yo khua chru pho wa chru ko chi nan sin nham de chin ma jo, jo ko fai sin kap ma ah ier. De tong teng ma. Tha wa chru, tha wa an gơm sin gơ chi ten gơ ngă. Gơ wa neo ni dang khua kal. Khua an phak chiam gơ sang eng dak. Khua an om gơ hlian ne, pho wa chru gơ. Gơ a om mak man yo, nham de khua gơ, gơ om gơ chi hlian ne. Gơ chi sin dak. Gi o khua paman 5 nathi ne la. Ma kwai chru gơ kamlang chi sin gơ, ri gơ bươn la pho di. Am tha khua an gơ sin heng bep khua an gơ bep gơ le chi sin ne. Nham de yo chun gơ chưng fai sin, gơ chưng sin brom ma krương karot gi gơ nai. Păn bit phrưa. Gi no chi yo khut ma karot. Bo deng ko chren gơ nhẹ. Hi ma tidur cho je nai ne. O chi chren. Chren ton nhẹ, sin nhẹ. Sen lon je nai. Pat pen an gơ sen liat. Nham de tiap gơ cheng mai. Se ma hom bua hnam. Tidur. Karot. Kwai chru. Laka sen lon. ສະເລິງມາກະດົງຈະງາລ. ກະດົງຈະງາລກະບາໜ່ວຍ ແລ້ວກະມີໜ່ວຍກະເຊປາລຸຍ ປາກລອກ ປາຈະງາລ. ເຊແປ້ງນົວ ແປ້ງນົວເມີມາ ເຊກະເບືອນ ເຊມາລ ມວຍຮະນີບເຄິ່ງ ຮະນີບກາເຟ ໝາກພິກ ມວຍຮະນີບກາເຟ ນ້ຳຕານ ມວຍຮະນີບເຄິ່ງ ຮະນີບຮີບງອງ. ແລ້ວກະນ້ຳມັນຫອຍ ກະບາຮະນີບ ກະບາຮະນີບຮີບງອງ. ກ່ຽວຈະວຶລ ວຶລຊາວ ອັນແບບ ເຄື່ອງກະກູດເຢາະເລີ. ຖ້າວ່າມາເມີມາອາກຸ້ງ ເຊກຸ້ງກໍເລີ ແຮງລຳ ກຸ້ງບົດເຊ. ເບືອນລະເຄື່ອງກະກູດເຢາະເລີລະ. ກີໂອດາມາ ໂອເດອົມປລໍ ອົມຫູດທຳມະດາກັບມາ ຟອຍ ໂອຈຸບມາອົມ ໂອບຽກບຽກນະ. ໃບທີໜຶ່ງນີ້ບຽກລົງບືນກັບລົງກ້ວຍ ແລະໃບທີສອງກໍ ເພາະວ່າດາກ້ວຍກີກໍສະເກາະແລ້ວໄປທາບຽກ ກິນເອົາບຽກນຳດາກ້ວຍ. ຍາມໄດ້ບຽກນີ້ ພະຍາຍາມອັນກໍຕັກເຢາະ ເກີແຕ່ງປລາກະເນງເຢາະ ອັນປລາສະກັດ ປລາສະກັດຍາມແຜ່ນກໍຫຼາຍ ເກີສະເກາະຍາມໄດ້ປ່ຽນກໍຍາກ. ບຽກ ບຽກເຢາະ ເບືອນສີ່ຫ້າໃບ ດຽວກໍຕຽບ ໃສ່ກັນແລ້ວ ບັດນີ້ກໍພັບປະເຂື່ອນເນາະ ແລ້ວກໍປັດ ປັດກະບາຮອບ ແລ້ວກໍພັບລົງເຢຍລົງກີ ແລ້ວກໍພັບເຢຍລົງກີ ແລ້ວກໍປັດຕໍ່. ກີໂອປັດຫູດແລ້ວ ຈີໂອຈືນກະ ແລ້ວຕະລໍເຊເມີຍ ແຍງອັນກະວາ ເດສະອອງຈິມອັນ ເດສະອອງຈອກແຍງອັນກະສະອອງນີ້ກະຫາ ອັນສະອອງນີ້ດຣຸ ຄືວ່າກະເບືອນລະ ປະມານ 170 ອົງສາ ວາເຮງກະໄກຫາເດ້. ນີ້ກໍສັງເອງ ລາວກໍປ່ຽນນະ. ແປ້ງມັນກອບ.